Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading. Notun din laga swagat ase. Aji din 504. Aji laga pavitra kitab puribole tu Dusra Niyom, chapters 7 and 8. Dusra Niyom, chapter 7. Utu Malik laga nijor manu khan. Jitia apuni laga Ishwar utu Malik apuni ke utu jaga te anibo, ji jaga te apuni jia ase, itu lobole, aro apuni osor para bisi desh khan ke khetabo, Hittite jati khan ke, aro Girgash jati khan ke, aro Amor jati khan ke, aro Canaan jati khan ke, aro Perizi jati khan ke, aro Hivite jati khan ke, aro Jebus jati khan ke, apuni pura dangor aro takat thakia satta desh khan. Aro jitia apuni laga Ishwar utu Malik taikhan ke apuni osor te dibo, apuni taikhan ke murai dibo, aro taikhan ke ekdom khotom kuri dibo. Apuni taikhan logote eku bi khutta namilabo, taikhan ke morom bi nadikhabo. Apuni taikhan logote sati khan bi nakuribo. Nijor chukuri apuni tai chukura ke nadibi, tai chukuri bi apuni nijor chukura nimiti nalobi. Kile koile taikhan apuni chukura ke ami piche ahia pura ghurai dibo. Titia taikhan dusra ishwar khan laga kam kuribo paribo. Enika pura utu Malik laga khong apuni khan opor te chulibo aro apuni ke achanak khotom kuri dibo. Hoile bi enika apuni khan taikhan ke kuribi. Apuni khan taikhan laga puja jaga khan khotom kuri dibi aro taikhan laga murti khan bhangai kene girabi. Aro taikhan laga noksha khan kati kene girabi. Aro taikhan laga noksha laga murti khan jui pura julai dibi. Kile koile apuni ekta pobitro manu khan ase, apuni laga Ishwar utu Malik nimite. Apuni laga Ishwar utu Malik apuni ke tai osor te ekta asol manu khan hobo nimite bisarise, sob manu khan opor te jun khan etu prithibi te ase. Utu Malik nijor morom apuni opor te rakhia nohoi, apuni ke bisaria bi nohoi. Kile koile apuni khan kunba manu khan pura ginti te bisi ase koi kene. Kile koile apuni khan sob manu khan pura komti ase. Hoile bi kile koile utu Malik apuni khan ke morom kurise aro kile koile tai utu kosom rakhibo ji tai apuni khan laga baba khan logote khaisile. Utu Malik apuni khan ke ekta takut thakia hat pura ulai anise, aro apuni khan ke kinia nokar khan laga ghor pura wapas kinise, Egypt laga raja Pharaoh laga hat pura. Itu nimite janibi, apuni laga Ishwar utu Malik tai Ishwar ase. Biswasi Ishwar, jun 1000 khandan tok tai khan logote khutta milai kene rakhi aro morom kuri, jun tai ke morom kuri aro tai laga khutta khan mani kene thake, aro tai khan ke muk osor te dirai, jun tai ke ghin kuri, tai khan ke khotom kuribole tai halka nahobo, tai logote jun ghin kuri thake, tai tai laga muk osor te tai ke dirabo. Itu nimite apuni khan rakhibi utu khutta khan aro utu niyom khan aro utu faisla khan, ji aji ami apuni ke koise, itu khan kuribole. Khutta mania laga asis khan. Ji nimite enika hobo, apuni khan itu faisla khan hunise koile, aro itu khan manile aro kurile, titia apuni laga Ishwar utu Malik apuni logote utu khutta milai kena rakhia aro utu morom rakhibo je tai apuni laga baba khan logote kosom khaisile. Aro tai apuni ke morom kuribo, aro apuni ke asis kuribo, aro apuni ke bisi hobo dibo. Tai apuni laga pet laga guti ke bi asis kuribo, aro apuni laga kheti laga guti ke, apuni laga bijon, aro apuni laga modu, aro apuni laga tel, apuni laga maiki guru khan ke bisi kuribo, aro apuni laga bera khan ke utu jaga te, ji jaga te Apuni baba khan ke kosom khai kene koise, apuni khan ke dibo. Apuni sob manu khan opor te asis pa hobo. Tate apuni khan majo te mota nahoile maiki suka nahobo, nahoile apuni khan laga janwar majo te. Aru utu Malik apuni pura sob bimar khan lui jabo, aru Egypt laga eku bi bia bimar khan narakhibo, je apuni jani ase, apuni opor te hoile bi etu khan tai khan sob opor te rakhibo, jun apuni ke ghin kure. Aru apuni utu sob manu khan ke khotom kuri dibo, je apuni laga Ishwar, utu Malik apuni ke dibo. Apuni laga suku takhan ke morom nalagibo. Apuni tai khan laga ishwar khan laga bi kam nakuribo. Kele koile etu apuni nimite ekta phan hobo. Apuni nije mon te koise koile, etu desh khan ami pura bisi ase. Ami kinika tai khan ke khotom kuribo? Apuni tai khan ke bhoi nalagibo. Hoile bi bhal pura mon te kuribo. Apuni laga Ishwar utu Malik Pharaoh ke ki kurise aru pura Egypt ke utu dangor porikha khan je apuni laga suku khan saise, aru utu nisan khan, aru utu asurit khan, aru utu takat thaki hat, aru utu lamba kuri hat, je pura apuni laga Ishwar utu Malik apuni ke ulai anise. Enika apuni laga Ishwar utu Malik utu sob manu khan ke kuribo, jun khan ke apuni khan bhoi lage. Etu opor te apuni laga Ishwar utu Malik tai khan majo te dangor moh kera khan batabo, jiman tok tai khan jun khan bachi kena ase, aru nije ke apuni pura lukai kene rakhise, khotom nahobo. Apuni tai khan ke sai kene bhoi nalagibi. Kele koile apuni laga Ishwar utu Malik apuni majo te ase, ekta takat thakia Ishwar aru bhoi lagia. Aru apuni laga Ishwar utu Malik utu desh khan ke apuni age pura olop olop kuri kena hatai dibo. Apuni tai khan ke ek bar te khotom kuribo naparibo, nahoile kheti laga janwar khan apuni upor te bisi hobo. Hoile bi apuni laga Ishwar utu Malik tai khan ke apuni osor te dibo, aru ekta takat pura tai khan ke khotom kuri dibo, tai khan khotom hua tok. Aru tai tai khan laga raja khan ke apuni hat te dibo, aru apuni tai khan laga naam swarg niche pura khotom kuri dibo. Tate kun manu bi apuni age khara hobo naparibo, apuni tai khan ke khotom kuri dia tok. Tai khan ishwar khan laga noksha, murti khan apuni khan jui pura julabo. Apuni na bisaribi, utu chandi nahoile sona ji tate ase. Etu nije bi nalobi, hobo pare tate apuni nimite phan ase. Kele koile etu apuni laga Ishwar utu Malik nimite ekta ghin ase. Nije ghor te bi apuni ekta ghin na anibi. Hobo pare apuni etu saman pura kali pabo, hoile bi apuni etu ke ekdom bhal nalagibi, aru apuni etu ke ekdom ghin kuribi, kile koile etu ekta kali thakia saman ase. Dusra Niyom chapter 8. Ekta bhal jaga pabole ase. Utu sob kotha khan ji aji ami apuni ke koi ase, apuni khan kuribole manibi, titia apuni khan jinda thakibo, aru bisi hobo, aru jabo, aru utu jaga lobo, ji utu Malik apuni khan baba khan osor te kosom khaise. Aru apuni utu sob rasta mon te rakhibi, ji jaga apuni laga Ishwar utu Malik apuni ke lui jaise, etu 40 sal tok utu sukha jungle te apuni ke norom kuribole aru apuni ke dikhabole, bujabole ki ase apuni mon te, apuni tai laga kotha khan manibo na nohoi. Aru tai apuni ke norom kurise, aru apuni ke bhuk lagibo dise, aru apuni ke manna khilaise, je apuni najani kene asile, apuni baba khan bi jania nai. Titia tai apuni ke bujabo manu khali khai kene jinda nathake, hoile bi utu Malik laga mukh pura ula sob khuta pura manu jinda thake. Apuni opor te apuni laga kapur purana hua nai, apuni laga theng bi phulia nai, itu 40 sal tok. Apuni nijor mon te bi bhabona kuribi. Tate jinika ekta manu nijor chokora ke sajai di, inika apuni laga Ishwar utu Malik apuni ke sajai dise. Itu nimite apuni rakhibi apuni laga Ishwar utu Malik laga khuta khan, tai rasta te berabole aru tai ke bhoi kuribole. Kile koile apuni laga Ishwar utu Malik apuni ke ekta bhal jaga te ani ase, pani dhara khan laga ekta jaga, dhara khan aru pani nodi laga bahar niche aru pahar khan. Gehu bijon laga ekta jaga aru barley aru angur ghas khan aru fig ghas khan aru dalim khuti khan. Olive tel laga ekta jaga aru moh pani. Ekta jaga, ji jaga te apuni kha lua kuribo, komti na hoi kini, itu te apuni eku bi komti na thakibo. Ekta jaga, ji jaga te pathor khan loha ase, aru ji jaga laga bahar khan pura apuni petrol khundi kini ulabo. Jitia apuni khai lobo aru pet bhorta hobo, titia apuni laga Ishwar utu Malik ke apuni asis kuribo, utu bhal jaga nimite ji tai apuni ke dise. Utu Malik ke na pahoribo nimite husiar. Husiar hobi, titia apuni na pahoribo apuni laga Ishwar utu Malik ke. Na mani kini tai khuta khan, na mani kini tai khuta khan, aru tai laga faisla khan, aru tai laga niyom khan, ji ami aji apuni ke koise. Hobo pare, jitia apuni khai lobo aru pet bhorta hobo, aru sundor ghor khan banabo aru tate thakibo. Aru jitia apuni laga bhera jakuli khan aru apuni laga palia janwar khan bisi hobo, aru apuni laga chandi aru apuni laga suna bisi hoise, aru sob ji apuni laga ase bisi hoise, titia apuni laga mon opor te uthibo, aru apuni laga Ishwar utu Malik ke apuni pahoribo, jun apuni ke Egypt jaga pura ulai anise, kinya nokor laga ghor pura. Jun loi jaise apuni ke utu dangor aru bhoi lagia suka jungle pura, ji jaga te asile bhoi lagia sap khan aru bikha khera khan aru suka mati, ji jaga te pani thakia nai. Jun ulaise apuni nimite dan pathor pura pani. Jun suka jungle te apuni ke mana khilaise, ji apuni baba khan jania nai, titia tai apuni laga mon norom kuribo paribo, aru titia tai apuni ke dikhabo, apuni laga piche homoi te apuni nimite bhal kuribo. Aru apuni nijor mon te kobo, ami laga takot aru ami laga hat laga takot pura ami itu dhun paise. Hoile bi apuni laga Ishwar utu Malik ke apuni mon te rakhibi. Kile koile itu tai ase, jun apuni ke dhun pabo nimite takot dise, titia tai nijor khuta milai kena rakhia ke rakhibo paribo. Je tai apuni baba khan logote kosom khaisile, jinika itu aji ase. Aru enika hobo, apuni jinika bura hoile bi, apuni laga Ishwar utu Malik ke pahurise koile, aru dusra ishwar khan piche jaile, aru tai khan laga kam kurile, aru tai khan ke puja kurile, ami aji apuni khan olta janai di ase, titia apuni khan ji hoile bi khotom hoi jabo. Jinika utu Malik apuni khan osor te utu desh khan ke khotom kurise, enika apuni khan khotom hobo. Kile koile apuni khan laga Ishwar utu Malik laga khuta apuni khan mani bole monjor hoa nai. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru povitra atma hi apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.